9, Joshua Saudara Gabriel. Adrian nomor punggung 17, Jim nomor punggung 17, Ando nomor punggung 20, Zeko nomor punggung 20, Ronaldo Baiklah, Edo nomor punggung 11, Sanchez nomor punggung 21. Angka 17, Angga nomor punggung 21, Elvin Saudara Gabriel, Samuel nomor punggung 15, Imai nomor punggung 4. Andi nomor punggung 4, Adam nomor punggung 1, Ronaldo Baiklah, William nomor punggung 7, Akim nomor punggung 11. Yo! Sandro dong, yang kalah Sandro dong. Kalah dari Waihau. Ah, kemarin dong menang 8-1. Dia paling tinggi tuh, ya, kita belajar. Satu orang free. Satu orang free. Woi, satu orang free. Musti karas, Pak. Ini jadi bola. Iya, saya bilang musti karas. Berapa? Dua balik. Oh, yang tujuh. Tenang sadiki dong. Jalan. Langsung balik. Mau nonton? Mau nonton nih? Belum, dia masih bajalan kapa? Futsal? Masih kayaknya. Oh, malas saya kalau Bule baru main lawan Bule. Pas nonton pas langsung start Bule menang. Hah? Bule menang. Bule menang nih. Ih, dong baku, weh, baku, basar-basar itu. Iya. Dong menang berapa? Biar dia angkat tangan bagini lai. Seng sampe. Seng sampe. Iya. Dong talalu buru-buru, dong tako terlambat. Palang-palang, tahan-tahan dulu. Ini baru bukti ini masih lama ini. Bisa begitu. Iya. Ih, enak. Ih. Wih, enak, ih. Bagus sih. Ya, aman, aman, aman. Pasti. Enak, enak. Gawang, boy. Tadi kalau dia gawang, kita siap begini. Kita siap bagus. Bale, bale. Jogging, eh. Wih, enak nih. Biru, wih. Apa? Pagi. Dulu. Bagus itu, eh. Habis, Kak. Adu, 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 adu. Mampu. Jerman Indonesia. Dia, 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 dia. Sabar, sabar, sabar. Dia trauma yang tadi tinggi sih. Bapak Bu. Kasih. Lari. Au. Tinggal cak kayak karakter siapa? Gol. Gol, cuy. Bagus. Main biasa, main biasa. Pas. Syuting yang kiri pamalas sih. Ini baru enak. Sama tuh. Saya nanti mau gol itu bagus supaya yang muda-muda yang itu suara. Dia begitu terserang satu itu. Gol lagi. Kacil satu isi gol lagi. Baru pemain lagi. Baru tadi itu keuntungan itu. Itu tadi sudah buntu. Tadi kalau gol dari awal yang ada isi itu. Bola dia tadi dia hoki, dia pegang tuan tadi. Pas. Pas dia datang tuh dia kata, "Itu terlambat dia." Tagai di situ, dia tagai dia bikin sementara dua tuh. Aduh. Iya, sih, iya, iya. Oh, main. Wih, laju li. Bala, bro, bala. Begitu sudah, pas sudah itu. Pada tahan-tahan, bikin otak sakit, bro. Bung saja. Tapi, Ati mau bola tadi enak. Hah? Ati mau bola tadi enak. Bola tadi bola seng sangka-sangka. Itu kan bola itu kepala sa. Toh? Iya. Jadi bola tagai itu kiper. Tadi kalau kiper seng maju, dia seng gol. Iya. Dia sudah sampai kiri, dia potong bawah. Pas kiper dia potong, dia potong. Kiper langsung dia salah akang dong. Karena pas kiper langkah, tapi seng tau beta dia tutup langkah. Wih, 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 ngeri, ih. Mamui. Mamui. Dia yang tandang itu. Dia yang tandang lawan yang tandang lawan. Lawan yang kaki yang sakit. Berarti memang dia ini baja. Laki-laki baja. Kalau saya kan laki-laki baja. Wih. Tiga ini di sini. Dia hantam tapi dia sakit tarus. Laki-laki yang tendang dia bisa. Dia yang tendang. Hanya tu seng, jari, jari, satu jari. Paha, apa, paha?